טוט זיך? ברוך השם ששי, וואס נאך דא האפענונג דא? האפענונג? יענקי, ווייסט ווי מ'ארבעט דא אריין? דהיינו? גארנישט קיין דהיינו, קום, לאמיר דיר געבן א tour אין די בילדינג, וועסטו אליין זען. אדרבה, ווייז מיר וואס דא גייט פאר. לאמיר גיין. יענקי, קודם כל, דא איז די צוויי גרויסע טירן מען קומט אריין, דא איז Thirty Eight Street, צוויי ריזיגע שערים גייט זיין, דא איז דא איינס, דא קענסטו זען נאך איינס, דא גייען די קינדער אריינקומען. דאס איז אויך אין Sixteenth Avenue, מ'איז אריינגעקומען, מ'האט זיך געקוועטשט אויף איין טיר יעדער איינער, דא האסטו צוויי ריזיגע טירן, קען אריינוואקן, יעדער קען אריינוואקן דא מיט א רואיגקייט, מיט א געשמאקייט, זעסט ווי גרויס און ווי ברייט דאס איז? די ערשטע זאך מ'קומט אריין אין די חדר איז, קאפ עפנט זיך אויף, ס'איז דא פלאץ, ס'איז דא רחבות, מ'קען זען, מ'קען אטעמען, ס'איז דא די main hallway די וועג, שפעטער איז דא די צוויי זייטן אזוי, שפעטער דא די אנדערע זייט אויף Thirty Seventh Street. קענסט זען, קוק אויף די ריזיגע water pipes, דאס איז די main water lines וואס קומען צו פארן פון די city. דא קומט עס אריין, ס'ווערט צוטיילט, ס'איז דא הייס, ס'איז דא קאלט, יעדע toilet, יעדע sink עקסטערע, וואסערע א size וואס דאס איז, קוק וואס גייט דא פאר, ס'ציט זיך שוין, ס'גייט ארויף, ביז די פיפטע שטאק גייט שוין ארויף די גאנצע זאך. דא שטייען אונז פון די main elevator, ס'הייסט 30 פיס ארויף פון ווי אונז שטייען יעצט, הייבט זיך אן די elevator, ס'גייט ארויף ביז העכער די דאך, אין די בילדינג איז דא פיר staircases, די גאנצע ד' אלע פיר עקן. אלע פיר גייט פון אונטן ביז אויבן אינגאנצן אויפן דאך, קוק ארויף זעסט שוין די sprinkler system, שוין אריינגעלייגט דא אין די steps. דאס איז די סגן מנהל'ס אפיס. געלייגט א window פון די זייט, קען האבן פון די זייט די hallway, און קען זען פון די אנדערע זייט, איז דא נאך א ריזיגע פענסטער. דאס איז א hallway וואס זעהן מיר דא? דאס איז א hallway. די אלע wires וואס דו זעהסט דא, דאס איז גרייט פאר electric, די sprinkler איז שוין ready, די ventilation איז שוין ready, דא גייט זיין, אין די corner גייט זיין drinking fountains ווי די קינדער קענען טרינקען פרישע וואסער, מ'האט special ארויסגעברענגט די ווענט אז די וואסער זאל בלייבן אינעווענדיג, מ'האט צוגעגרייט א drain. עס זאל קענען זיין אלעס אלע וואסער נישט ווערן שמוציג די hallway, יעדע טריט און שריט גייט אריין קאפ און מח און יעדע פיצי זאך וואס מען קען נאר. דא קען מען אונז זען ווי סאך toilets מען האט זיי אנגעגרייט, ווי סאך toilets ליגט דא אויסגעשירעט, דארף נישט ווארטן אויף א line, די קינדער קענען צוריק קומען שנעלער אין כיתה. דא האסטו קלענערע כיתות, וועלכע private rooms וואס מען קען לערנען private די מלמדים. יא, דא האסטו איינס, צוויי, דריי. דא האסטו א ריזיגע צימער, קלענערע קינדער קענען שפילן מיט זייער bikes, קוק וואס גייט דא פאר, א indoor yard, קוק ווי ריזיג דאס איז, אויכעט מיט פענסטערס, ברייט, גרויס, ריזיגע מסיבה. זעסט די אלע wires הענגן דא ארום? איז נישט סתם אז ס'הענגט ארום עס איז גארנישט דא, שוין אלעס מחובר, מ'האט די וואך געצויגן די risers, די risers מיינט פון די main panels, איך וועל דיר באלד ווייזן, ריזיגע ריזיגע boxes, ס'איז ממש אזוי ווי א electric plant וואס גייט פאר אין די בילדינג. דאס איז די main electric room פון די שטאק, ס'איז דא דא צוויי גאנצע panels, מען האט אנגעגרייט, קוק די אלע wires זענען שוין צוגעגרייט, מען דארף עס נאר אריינקאנעקטן צו די fuses, מען האט צוגעגרייט צוויי ריזיגע shafts אין די בילדינג הייסט עס, ס'גייט פון די hall ארויף all the way ביז די דאך, דארט קען מען ציען אלע pipes, אלע vent, אלע אלע די גרויסע ducts, די electric, any זאך וואס מען דארף אריין ארויס, ס'זאל נישט אנשטערן גארנישט פון די בילדינג, אלעס בלייבט נארמאל פונקטליך וויאזוי ס'דארף זיין. קוק קוק וואס גייט דא פאר. ס'איז א רחבות. קומט ארויס א lounge, מ'דארף אריינגיין ארויסגיין, ס'איז דא ווי זיך צו רוקן דא, ס'איז דא ווי צו טראכטן דא. ס'איז דא לופט. מ'קען זיך דרייען דא, מ'קען, ס'איז נישט סתם אז מ'קומט אריין, ס'איז פון איין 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 לאך צו די אנדערע. דאס איז צוויי, דריי. וועסט מיר פרעגן וואס די לאך איז דא, וועל איך מסביר זיין, איינס פון די זאכן וואס מ'דארף האבן איז א fire extinguisher. so אנשטאט האבן א fire extinguisher שטעקט זיך ארויס, דאס איז דאך אין Sixteenth Avenue פלעגן ארויסלויפן צו די yard, אין די ערשטע בילדינג, וואס פלעגט זיין די מנהג? מ'האט געהאקט בום בום יעדער געהערט אדער מ'האט געקוועטשט. דא איז אלס אריינגעלייגט flush אין די וואנט, אפילו דא קענסטו זעהן, האסט ארויפגעקוקט געזעהן די אלע לעכער אין די beams? דאס האט מען אויסגעשטעלט אז מ'דארף לויפן pipes, מ'דארף לויפן די אלע גרויסע duct works, מ'דארף האבן פאר ventilation, מ'לייגט נישט אראפ די דאך אפילו קיין אינטש נישט. קוק דא, קוק דא איין צימער, קוק קוק אויף א כיתה דא. א פענסטער, ריזיג, לופט, נארמאל. טאקע וועסטו אנמערקן אז די אלע ווענט זענען שטיין איבעראל און נישט קיין sheetrock וואס מ'זעט נארמאל. סאך ווייניגער maintenance, future קאסט עס ביליגער פאר די מוסדות, ס'איז בעסער פאר יעדער איינער, האלט צוריק פון אלע קריכענדיגע צו קענען ארומקומען דא אין בנין נארמאל. דארף זען די porch וואס איז דא דא אין די חדר אוכל. קודם כל דאס איז די חדר אוכל פון דארטן וואס איז דא, די גאנצע זאך. קוק קוק די גאנצע וואנט וואס איז אפן דא. דאס גייט זיין פארמאכט מיט א פענסטער מיט וואס? יא, דא גייט זיין טירן ארויסצוגיין, דאס גייט זיין א porch פאר די בחורים פון כיתה ט', מען קען ארויסגיין, זעסט וואס ארויף געבויט דא פון די floor? זעסט די די וואסער פון די floor זאל נישט אריינקומען, ס'זאל זיין waterproof נארמאל, קוק פון יענע עק ביז די עק, די גאנצע ברייט פון די בנין איז די porch. טאקע דארף זען די דאך, די האסט די ריזיגע box דא. Elevator? ניין, דאס איז די boiler room, דא גייט זיין אלע units פון די air condition, די ריזיגע גרויסע units, אינעווענדיג גייסטו קענען זען גייט זיין די boiler room, די אלע tanks פאר וואסער און די אלע זאכן. לאמיר דיר ווייזן די גרויסע playground ווי די קינדער גייען קענען שפילן. די גאנצע חלק העכער די בית מדרש, הייסט די גאנצע פופציג, אה פופציג ביי הונדערט אויב איך האב נישט קיין טעות, איז די playground פאר די קינדער. זעסט די beams וואס מ'האט ארויפגעלייגט? ריזיגע beams. מערצעשעם אין די זומער גייט קענען האלטן swimming pools פאר די קינדער, קענען אמאל אנגרייטן, ס'הייסט זיי בלייבן איבער מיט די חצר אונטן, בלייבן מיט א חצר אויבן, נאך מיט א swimming pool נאך אויכעט. טאקע יעצט קומען אונז דא אריין אין די בית מדרש. קוק אויף דאס. ווי ברייט דאס איז. קוק וואס א view מ'קען דא זען. קוק וואס א view מ'קען דא זען. ס'איז דא דריי. ס'איז איינס, צוויי, דריי, דאס איז די דריטע, דאס איז אויך entrance, איינס אריין בית מדרש. דא האסטו צוויי sinks צו קענען אריינגיין. דא האט מען צוגעגרייט די outlets צו קענען פאר די בלאזעס פון די הענט, ווייסט מיין, די טריקענען די הענט. כ'מיין מ'זאגט אז דאס איז די גרעסטע בעלזע בית מדרש, כ'וויל נישט זאגן חוץ לארץ but איך ווייס אמעריקע זיכער, נישטא קיין איין בית מדרש אזוי גרויס ווי דאס, און אזא size איז די צוויי זאכן. ווייז אביסל די hallway ווי מ'קומט דא בכלל אריין. ששי וואס הער איך דא? אה דאס איז שוין א אנדערע מעשה, שוין א פארטיגע זאך. וואס מיינסטו? קען מען כאפן א בליק? ממצרים גאלתני, איז דא א יונגל וואס פארשטייט און קען מסביר זיין וויאזוי די אידן האבן געפילט דעמאלטס בשעת זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים מן המיצר למרחב? הערשי. אזוי ווי אונז קינדער זענען ארויסגעגאנגען פון די אלטע צעקוועטשטע בנין אריין אין די נייע הערליכע ברחבות'דיגע בנין. רבי, וויאזוי לערנט זיך עס דא אין די נייע חדר? כ'האב נישט קיין ווערטער. ממש מען זעט אזא חילוק ביי די קינדער. זיי שיינען, זיי לייכטן, זיי קומען אין חדר צופרידן, זיי גייען צופרידן. די גאנצע וועג וויאזוי מען שפילט זיך ארום איז אויף אזא מין איידעלע וועג. ממש א נחת צו לערנען מיט די קינדער. ווי איז מען געווען די אלע יארן? אדרבה, פרעג ביי די קינדער וועסטו זען. דא האב איך סאך א באקוועמערע desk, סאך א גרעסערע קלאס, איך קען בעסער פארשטיין די לערנען. אין די אלטע חדר איז געווען סאך קלענערע פענסטערס, מען האט בכלל נישט געוואוסט אויב ס'איז טאג אדער ביינאכט, דא איז גרויסע געשמאקע, עס קומט אריין סאך ליכטיגקייט. אין די אלטע חדר איז געווען זייער צושטופט און הייס, און די נייע חדר איז קיהל, לופטיג, געשמאק, ממש א מחיה. מ'האט אזויפיל גערעדט פון די נייע חדר, ענדליך איז מען שוין דא. רבי, ווען אלע כיתות אזוי אויסקוקן? כ'קען דיר נאר נאכזאגן וואס די עסקנים זאגן, און אלע אנשי שלומינו וועלן זיך אנשטרענגען כפי יכולתם, זיי וועלן תורם זיין און זיי וועלן מתרים זיין ביי די 47 שעה'יגע קאמפיין פאר דעם בנין, און מ'וועט אריינברענגען גרויסע סכומים, איז זיכער אז ס'וועט זיין א בנין אם ירצה השם בקרוב ממש, און אלע קלאסן וועלן האבן אזעלכע צופרידענע קינדער אזוי ווי די כיתה. איך האב נעכטן געהערט פון מיין טאטע אז ער האט זיך אונטערגענומען צו געבן אכצן טויזנט דאלער פאר די קאמפיין זה הבנין. איך האב געהערט ווי מיין טאטע זאגט פאר זיין חבר אז נישט נאר ער גייט געבן געלט, נאר ער גייט אויך זיכער מאכן אנדערע מענטשן גייען געבן געלט. איך זאג אייך ס'וועט אויסקומען סאך מער ווי אכצן טויזנט. מיין טאטע וועט אפילו נישט גיין צו ארבעט די טאג פון די קאמפיין, ער וועט דארפן רופן מענטשן שאפן געלט פאר די נייע חדר. Wow, איך גיי רעדן מיט מיין טאטע ביינאכט און איך גיי אים פרעגן וואס ער קען טון פאר די הצלחה פון די נייע חדר. איך האב געבעטן פאר וויגאלמען אז מ'דארף זאל אים געבן א נייע חדר, האט מיר געענטפערט אז ער וועט עס anyway טון. כ'בין זיכער אז אונזער טאטעס וועלן זיך אנשטרענגען, זיי טוען דאך אלעס פאר אונז. אויב אונזער טאטעס וועלן טאקע זיכער מאכן צו שאפן די גאנצע געלט, וועלן מיר שוין טאקע קענען אריינגיין אין די נייע חדר.